Erratis gurchalte viad shakud skinne scéalta a vír tuairisc le seachtain. Seachtain oir vi an sa bolitiacht agus vi na scéalta an analís agus na tarhiagan o na tauchan galair. Vi galiargan fui hari na daur an a gaeltacht agus chunia mud sul chama na hiri cantar gaelga iad. Agus chulur na dhiri chorav na vóti fud na tíra, ni ar the cantar fui na scrúdia ar teisha is a bíon gohundúl. Ach laur mud le muntari le falamach cair de chiapsid fui papar hian agus papar do na gaelga im liana. Cosla chulchan eile sa tír, bhí mod mé go mór an seachtain seo ag gascaí rasíidir Adalecki, Ciar Magian agus Lícha eile na Héireann ag críocha mórta sa luchlaisíochta na Heorpa sa roimh. Bhí FÍSEÁN ag méid ní thuil an dún faoin chin an dúlaí ar an gcéar rua an ghaoltacht chun amara, an chéad scoil speisialta riamh a bhain stádas amach mar scoil ghaoltachta. Agus ar deire, fágadh sláán an seachtain seo le Chaill Lennon, duine go bhhar sheoltar na Héireann a bhása aníos a chuig bliana agus ceara scór, trócar ar. Tá na scéalta sin go léir agus go leor leor eile ar Tuairisc.